Ita agundaway ket denggen nyo ti pakasaritan nga inta ibasa wenno monolog. Pakasaritan ken padas ti maysa a pagayam a nagpailinged itinagan a Jackie at taga Vizcaya. Kastoy man ti Rugina. Manong maysa nga ina ken adadwangan nako. Ket ado dagiti rigat a napadasak ken napadasak pa iti napasaktan iti mismo a kapamilya nga isu ita ti istoryaek. Ngamin ti mismo nga asawa ken ti kasosyo na kuno a baket ti makagapo no apay a nadadael ti pamilya. Ti maysa agapuna no apay a kastoy ti napasamak ket ti kanayon a panagkuyog ti asawa ken ti baket ako na namang tultulong kada kami iti pagbiyakan wenno trabaho. Ngem ti ayan ti question, ket kaslasana kayat ti baket ti maisina iti asawak. Banag akaslad da sa bali amadmadlaw ko. Ngem jaklatan nagtagtagari, nga uray kasjay ti jarda adwa. Agunget pa yan ti asawak, may bagaken kuana dagiti madmadlaw ko. Saanak anauyaw manong, ngem no iti itsura. Ket saan pa'y adumanon iti kikit ko dayjay abaket. Nabayag akastoy ti sitwasyon mi. Ngem talaga ajaklatan nagsasao. Iti panaglabas ti tiyempo, napanunot ko tinag-abroad para iti pamilya. Ket nagasarak ta nakapanak iti abroad. Inan anusak ti rigat, iliw ko iti pamilya. Tati kunak, iti panagsublik iti Pilipinas. Ket mangrugi kami iti negosyo. Ken barang iti panagawid ko. Ket saan nakasjay nga umiksena dayjay abaket iti pamilyami. Nadanon nga rod ti panagawid ko iti Pinas. Madama idi ti COVID. Ngem babay ni ti kaas iti na Marswa. Ket nakaawidak anasayaat. Ti amok ket awanen problema. Ngem nakarkaro gayam nga adu dagiti sao anangeg ko nga ibagbaga ti baket idi addaak iti abroad. Akong kunana apulos nga awan na itulong ko iti pamilya nga isu kano tinang bibiyag kadagiti anak ko. Idinto ta ipaupaw it kumet amin asweldo. Iti panaglabas ti aldaw, talaga aking maron ti sitwasyon mi. Gapo tat ti bakit latan ti priority ti asawak, banag anakasaktak. Ket kunak iti panunot ko, amasapol amalpasan daytoy a problema. Tatalaga anauma akon. Si mamata asaksaktan ken insulton dak. Tidakes na paymanong, ket naibus amin na kwartak. Tinaipundar ko alugan. Ket isuda iti baket ti mairanrano do na mangos usar. Ken dagiti pangrugyan kuma a negosyo. Ket isuda adwa tinagnumar. Gapu iti dayta, nagdesisyonak apumanaw akadwak ti maysang anak ko. Ket mapan kami ijay Benguet. Saan nga amo ti ama dagiti anak ko anauma akon. Ket talaga aplano kon asinaan. Gapu tadya kon maanusan ti aramid da iti dayjay baket. Ken naladaw meten anadlaw ko, nga inaramat daklaeng ken ti kwarta nagbanugak. Tawan man lapulos ti madlaw ko nga isakit nak ti asawak, wenno irespeto nak. Mas adayo at ibaket ti isakit na. Naglabas dagiti bulbulan, ket medyo nalaganan meten ti riknak iti kaadami dito'y Benguet. Ket dita, imbagak iti asawak asan kon asublyan, wenno sinaakon, ngem kaslaawan laken kuana dayta nga imbagak. Agingga talaga nga imparupak at jakon kayat. Bayat ti kadami dito'y Benguet, jak pulos ni namnama amakitak ti best friend ko idi 2001, ani Tyrone. Danda ni 21 years kami asaan na nagkita, wenno awan komunikasyon mi. Ket dita nga rod, nagistorya kami. Ket naamuak aparehas kami gayam iti napasamang iti love life, wenno pamilya. Dayta apanagkita mi ket napasarunwan pay iti adu adaras. Ket nakarkaro ang naging close kami. Iti panaglabas ti tawen naamuak nga dameten nobya ti dati nga asawa. Ken naakseptarnan at talaga nga awan kamin. Ket da kami met kani Tyrone, nasayat met latta ti panagkadwami agingga ita agundaway. Tanuman adda dagiti saan mi apagkinnaawatan ket maurnos wenno marisot adagos. Ket makunak at talaga nakamove on akon. Ken ti sakit ti barukong ko nga impaay dagiti dua. Ket makunak analag-ananen. Makunak met anagasatak, tauray kasjay tinapadasak wenno nagdalanak iti biag. Ket adamet insukat ti Dios amas nasaysayaat para iti biag ko. Ket numot dagiti anak ko, jak met agliway amang ted iti para kadakwada. Ala daytan manong tinagpatinggaan ti pakasaritaak, agyamanak iti panangistoryam. Ala, pagyamanan tayo kabsat Jackie. Ket sapay la kumata nakaibati iti aadal kada kayo ti pakasaritaan na.
Kadagiti kayat na nga ibasa wenno imonolog ti padas wenno istoryada iti biyag, mabalin nyo latta nga isend iti messenger ko. Ket kastan, agyaman na.